ubwiza bw'Imana bukugira special. Nimba ubyizera uvuga uti amina. Murongo wa mbere nshaka gusoma uri mu vyahishuriwe Yohana, Apocalypse chapitre 3 verset 7. Ivyahishuriwe Yohana gice ca gatatu. Fiston, urafise mikrofone nga? Okay, ntayafise. Apocalypse chapitre 3 verset 7. Haravuga ngo wandikire umumarayika w'i Philadelphia ati ehe ico uwera avuze, uw'ukuri, uwufise imfunguruzo za Dawidi, uwugurura ntihagire n'umwe yugara, uwugara ntihagire n'umwe yugurura. Ndazi ibikorwa vyawe, raba kufise intege nke, ariko ukaba warazigamye ijambo ryanje, hama ukaba utihakanye izina ryanje. Ehe nshize imbere yawe umuryango wuguruye, ata muntu n'umwe ashobora kugara. Ehe nguhaye n'isinagogi, ehe nguhaye na bamwe bo mu isinagogi rya Satani biyita abayuda atari bo ariko babesha. Nzobazana bazogupfukamira, bagupfukamire ku birenge vyawe, kandi bazomenya ko nagukunze, kuko wazigamye ijambo ryanje, ukazigama ijambo ry'ugushishikara muri jewe. Nanje nzokuzigama kuri wa munsi mubi w'ikigeragezo ugiye kurungikwa mu isi yose, kugira ngo ugeze abantu bose baba mu isi. Ndaje vuba. Uzigame ico wahawe, kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe agutwara igitsibo cawe. Unesha nzomugira inkingi yo mu nzu y'Imana, ntazosohokayo, kandi nzokwandika izina ryiwe, nzokwandika kuri we izina ry'Imana yanje, kandi nzokwandika n'izina ry'igisagara c'Imana yanje, ariyo Yerusalemu nshasha imanuka ivuye mu ijuru, ivuye imbere y'Uhoraho, kandi n'izina ryanje rishasha. Iri jambo Yohana yararyanditse nkuko yandikiye amashengero, yandikira amashengero agera kuri 7. Iri ryari ishengero rya gatandatu. Yandikira iri shengero ry'i Philadelphia, ryari ishengero riri mu gisagara giteye imbere, gisagara gikomeye, gisagara kiri mu rudandaza rukomeye, gisagara kiri mu ruja n'uruza rw'abantu benshi. Yandikira kuko muri ico gisagara gikomeye harimo ishengero ritoya ryitirirwa ico gisagara ca Philadelphia. Rero Yohana ahumekewe na Muhemu Yera, nkuko yandikiye ayandi mashengero yose, yandikira n'iri shengero. Iki gisagara cari kizwi cyane, cari kigoye kuvugamo ubutumwa, cari gisagara kivibra canke kitoroshe kugishikanamo ubutumwa bwiza, ariko hariho communauté ntoya y'abizera bari baramenye Kristo. Rero igihe Imana yandikira amashengero, yagiye yandikira uwo twita umumarayika w'amashengero. Imana igenda imubwira uko ibona amashengero yose, ahanini igenda ivuga ici bakundira n'ici bahora, canke ici bashima ko canke ici bagaya ko, ibatumirira kwihana canke ibatumirira gushishikara ivyiza yababonye ko. Iki gisagara cari gisagara kizwi cyane nk'igisagara cakunda gushikirwa n'ibibazo vya tremblement de terre canke kinyamugigima, cari gisagara gikunda gutegwa. Ariko rero imwe muri description canke ivyo duhabwa, urabona yuko ici Imana ivuga kuri iri shengero nico nshaka ko twinjiramo gatoya. Aravuga ku murongo w'indwi w'igice ca gatatu, kuko ariho hatangurira, akavuga ngo mwogumiza ku murongo w'indwi kwanza, akavuga ngo andikira umumarayika w'i Philadelphia ateheraba ivyo avuga
uwera. Aya majambo avuga ngo le saint, aha ni Yesu ariko aravuga, ariko avugira ishengero, ariko Yesu ubwiwe abarungikiye iyi ndamukanyo canke abarungikiye intasho, ico abanje kuvuga ko canke mu kwisobanura, kuko ugiye urabiraba ivyo yabwiye ayandi mashengero biratandukanye, ariko kuri iri shengero aravuze iki kintu gikomeye, avuze ngo uwera, le saint. Byumvikana yuko Yesu ubwiwe yidefinisa nk'uri saint. Iri jambo uwera ni jambo mu yandi majambo risobanura ikintu kiri unique, n'umuntu yiharije, n'umuntu yisa. Kandi Bibiliya ivuga ko uhoraho ari we yera. Usomye muri Esaya 40 verset 25, Esayi 40 verset 25, turabona Bibiliya itwereka ko Imana yiyita iyera. Haleluya. Murashobora kuwandika naho ntawusoma. Esayi 40 verset 25. Imana yarabajije ngo ninde mwongereranya? Mu yandi majambo, iyo Imana igomba kwerekana difference yayo n'ibindi bintu byose, iravuga ngo nduwera. Iyi sainteté canke ukukwera kw'Imana niko kuyigira unique, niko kuyigira ikitagereranywa. No kuvuga ngo novuga gute, n'umuntu wo mu yindi classe, wo mu rundi rugezo, atakintu na kimwe dushobora kumugereranya nawe. Yesu rero akivuga ngo le saint. Biboneka yuko ubwo Yesu yita le saint, tukaba tuzi ko ari attribut y'Imana, Yesu asubiye kandi gushingira intaye yuko ubwiwe ari Imana. Ni nkuko Yesu yaraje kubwira ishengero rya Philadelphia ati jewe Imana ndababwiye, mu kubiyadresa ko, mu kwidefinisa nk'uwera, ni nkuko ariko arababwira ati jewe Imana, kuko nta yindi titre, nta wundi yera ariho abaho atari Imana. Aravuga ngo le saint. Ikigira kabiri arababwira ngo le véritable, uw'ukuri. Ndakunda ingene Imana yivuga mu mazina. Rimwe iyo turiko turiyumvira kwiga ijambo ry'Imana, umuntu yama yumva afise inyota yo kwigisha abantu ibintu bimwe bimwe. Kuko ndakunda kubivuga muri Bibiliya nta kantu na kamwe kijana, kandi nta kantu na kamwe gato kabaho. Ugiye ukaraba twomara n'amezi turiko turiga kuri aspect imwe y'ibi bintu Imana iriko iravuga. Yesu aravuze ngo le véritable, mu kirundi sinzi ukuntu bamwise le véritable, umunyakuri, uw'ukuri. Mu yandi majambo, anya Yesu aracari kari present. Ni nkuko noshika nkavuga nti je m'appelle. Yesu aravuze rero ati nduwera, le véritable, uw'ukuri. Mu yandi majambo, niwe repère y'ukuri. Ico twokwita ukuri, Imana itakidefinishije canke itacise ukuri, ikindi kintu cyaco cyose wewe woba wemera mu buzima bwawe, kuko cumvikana, kuko kiri sympathique canke kuko kikuryohera, si ukuri kuko wewe wabikunze. Ariko iyo tuvuze ngo le véritable, nukuvuga ngo niwe kuri, niwe definition y'ukuri. Igihe Yesu yavuze ngo ni jewe kuri n'inzira n'ubugingo, nta uja kwa data ntamutwaye. Uno musi hari abantu bagerageza kumodifya ayo majambo bakavuga ngo kameme ngo ni Yesu yanatwara abantu mu ijuru canke nibiki, abantu bageza kubihinyanyura no kubihometa enkoze. Ariko nashaka kubwira ikintu kimwe, Yesu yidefinishe nk'ukuri, ni kuvuga ngo ico wowe yise ukuri nico citwa ukuri. Si cumvikana neza, si gisona neza mu matwi yacu, si kiryoshe, citwa ukuri. Si gifise logique. Ariko kwera Imana yoba ari nziza, hama ikazotuma hari abantu baja mu muriro. None wowe baza kuri mwiza kurusha Imana. Kuko hariho ibintu tuhometa enkoze bigize Imana, kuko duhakwa twibaza ko twebwe turi abantu beza kuyirusha, hama tugatangura gukekeranya canke gushira muri parenthèse ukuri kw'Imana. Ariko yidefinishije imbere y'irishengero rya Philadelphia, yisobanura nka le véritable, uw'ukuri, udashobora guhinyuzwa n'ikintu na kimwe kuco yavuze n'ico yemeje. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nukuvuga ngo igitandukanye nawe ni kinyoma. Haleluya. Yongera aravuga kuri iri jambo rindi rikomeye, aravuga ngo ufise urufunguruzo rwa Dawidi. Celui qui a la clé de David. Ndashaka guhagarara cyane kuri iyi point igira gatatu ya personnalité ya Kristo, afise urufunguruzo rwa Dawidi mu kuboko kwiyo.
ngo kandi iyo yuguruye nta muntu n'umwe ashobora kugara, kandi niyo ahisemo akugara nta muntu n'umwe ashobora kugira gute? Nta muntu n'umwe ashobora kugira gute? Kugurura. Uru rufunguruzo rwa Dawidi cyangwa rwo mu muryango wa Dawidi, Yesu yararuhawe, niwe arufise. Afise urufunguruzo. Bibiliya iravuga cyane ku rufunguruzo. Sishaka kuja ku mapasaje yose avuga urufunguruzo, ariko ndashaka guhagarara kuri Esayi 22:22. Esaya 22:22. Aravuga ngo nzoshira ku bitugu vyiwe urufunguruzo rwo mu nzu ya Dawidi. Igihe azokugurura nta numwe azokugara, kandi igihe azokugara nta numwe azokugurura. Aho Imana ariko iravuga ingene abakomotse kuri Dawidi bakaja ku ngoma yiwe barahemutse, Imana ihitamwo yuko uzoza ari we Kristo izomuha urufunguruzo rwa Dawidi. Uwo wewe izorumuha kuko ari umwizigirwa. Imana izomuha urufunguruzo, kandi ngo urwo rufunguruzo ruzoba ku bitugu vyiwe. Yesu ashimwe cyane. Ariko kandi mu vyumve yuko Bibiliya iriko ivuga urufunguruzo, ahantu henshi Bibiliya iravuga ko urufunguruzo urashobora gusoma muri Matayo igice ca 28. Matayo 28 ku murongo wa 18. Yesu amaze kwegera arababarira ababwira ngo ububasha bwose narabuhawe mu isi canke mu ijuru no mu isi. Ububasha bwose narabuhawe mu ijuru no mu isi. Aha Yesu mu kudefinisa ubu bubasha yahawe, uko uravyumva bigomba kudufasha gutahura icarico urufunguruzo. Iyo tuvuze ngo urufunguruzo canke Yesu afise urufunguruzo rwo mu muryango wa Dawidi, ni ukuvuga ngo urufunguruzo rutwigisha ibintu bibiri bikomeye. Urufunguruzo rutwigisha ubwa mbere na mbere, urufunguruzo ni ikintu kiduha access mu muryango kanaka. Iyo mfise urufunguruzo rurampa uburenganzira bwo kwinjira mu kibanza kanaka. Ikigira kabiri, iyo mfise urufunguruzo, uretse ko mfise uburenganzira bwo kwinjira ahantu, ariko iyo mfise urufunguruzo ni ikimenyetso c'ububasha canke ca autorité. Iyo umuntu afise urufunguruzo rw'umuryango, iyo umuntu afise urufunguruzo rw'ikibanza, biba bivuga ko afise autorité y'aho hantu. Afise uburenganzira bwo kuhinjira, kandi n'uwo ari we wese yoshaka kuhinjira, kuko ari we afise urufunguruzo, niwe dusaba uruhusha, niwe twemerera kwinjira aho hantu, kuko niwe afise autorité y'umuryango. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amina. Usomye muri Matayo igice ca 16 ku murongo wa 19. Matthieu 16:19. Igihe Petero yaraheje guhishurirwa ico Kristo ari, Yesu yamuhaye ijambo ry'ubuvugishwa, aravuga ngo kuri uko guhishurirwa nzokubaka kw'ishengero ryanje. Ariko ku murongo wa 19 aramubwira ngo nzoguha imfunguruzo z'ubwami. Ico uzokugaza ku isi kizoba cugajwe no hejuru. Ico uzokuguruza mu isi kizoba cugurujwe no mu ijuru. Ndashaka muhomarke yuko abakijijwe Imana yaravuze ngo nzoguha imfunguruzo. Nzoguha imfunguruzo z'ubwami. Ndashaka dutahure yuko iyo turiko turavugisha ishengero, iyo turiko turavuga ivy'agakiza, tugomba gutara ariko twege turi abantu b'ubwami bw'Imana. Iyo Imana iriko iratuvugisha, ituvugisha ururimi rw'ubwami. Kandi natwe iyo tugomba gutahura ururimi rw'ubwami. Uyu mwami wacu dufise afise urufunguruzo. Ariko ico asezeraniye ishengero, ntasezeraniye ishengero ngo namwe nzobaha urufunguruzo, ariko twebwe ishengero adusezerane ngo nzobaha imfunguruzo muri pluriel, mu bwinshi. Kandi ngo izo mfunguruzo ndabahaye, ikintu cose muzokugaza ngaha mu isi no mu ijuru kizoba kigize gute? Kizoba cugurujwe,
gihamburuwe. Ico muzokugaza ngaha mu isi no mu ijuru kizoba gihejeje guhambirwa canke kuzirikwa. Aha Yesu ariko abwira abigishwa biwe ururimi rw'ifunguruzo canke ururimi rw'ubwami, kuko Yesu adashaka yuko abakristu binyoha canke bayoberwa autorite bafise. Kuko iyo utamenye uburenganzira bwawe, ntumenye accès ufise, ntumenye autorite ufise, ntumenye uburenganzira ufise, urashobora kubaho uri umukristu uri goyigoyi ukubititse, kuko utatahuye neza ivyo wemerewe n'ivyo uhererwa uburenganzira. Aravuze rero ngo ndabahaye imfunguruzo. Ndashaka ngo mutahure nimba Yesu afise urufunguruzo. Ndagomba kubabwira no munsi muri kino gitondo, yavuze ngo ehe afise urufunguruzo rw'iki rwo mu muryango canke rw'inzu ya Dawidi. Yuguruye nta muntu yugara, kandi yugaye nta muntu yugurura. Mu yandi majambo, hari igihe twebwe abakristu twibagira canke tukaneglija canke tugakengera iki ciyumviro, aho rimwe na rimwe hari abantu mu rushengero usanga bizera canke bibaza yuko hariho abantu bashobora kudetermina iterambere ryawe canke kukubloka canke kukuzibira. Hariho abantu usanga ubayeho witeze ko aribo bazokugurura imiryango imwe, ukabubakirako ukibaza ko aribo bazotuma ushika ku bintu bimwe bimwe. Ndaje kukubwira ngo uyu Yesu afise urufunguruzo rwo mu muryango wa Dawidi. Yesu ashimwe cyane. Niwe afise urufunguruzo, iyo yuguruye ata muntu umwe ashobora kugara. Abantu bose uzi bafise ifunguruzo bafise bo kwinjizamwo, bose bagendana urufunguruzo rumwe. Hari umuntu yo kugurira urufunguruzo rwa promotion mu kazi akaba agarukira ngaho. Ariko ndaje kubamenyesha no munsi muri kino gitondo nk'abizera, kugira ngo muterure amaso yanyu kuri uwo mwakurikiye, igihe yariko arimenyekanisha uwera, le véritable, c'est lui qui détient la clé. Ndashaka kumubabwira ko no munsi muri kino gitondo, kugira ngo umenye ngo uyo mu kumushira kwa amaso yawe ugomba gutahura yuko wewe ntafise urufunguruzo rw'umuryango umwe gusa, ntafise urufunguruzo rwo kwirembo gusa, ntafise urufunguruzo rwo mu cumba gusa, ntafise urufunguruzo rw'igikoni gusa, ariko afise urufunguruzo rwugurura hose. Aba wemera mu muzima ushaka gukonekta nabo, imfunguruzo bafise zugurura imiryango mike ugereranije n'imiryango Yesu ashobora kugurura. Igihe uteruye ukwizera kwawe, igihe umenye ngo uyu niwe yahawe accès kandi uyu niwe yahawe autorite ku miryango yose. Kandi reka nababwire, urufunguruzo rwiwe ni passepartout. Iyo ugiye muri ayo mazu rimwe na rimwe yo hanze, ugiye gukotesha inzu canke ugiye gufata inzu, uzobona umuntu afise urufunguruzo ruri passepartout. Ruba urufunguruzo rumwe rwugurura imiryango yose. Bishitse ugatakaza urufunguruzo rwawe, araza akugurura, ashobora kugurura apartment zose n'urufunguruzo rumwe. Onya kenshi abari concierge canke abari ujejwe inzu canke abari mu broker, uravyumva ajejwe kudandaza amazu, abafise urufunguruzo rumwe rwugurura imiryango yose. Rero ndaje kubwira umunsi muri kino gitondo ngo Yesu afise urufunguruzo rwugurura imiryango yose y'ubuzima bwawe, yose y'ubuzima bwawe, yose y'iterambere ryawe, yose y'ivyo ukeneye vyose. Nta kintu na kimwe ukeneye, nta kintu na kimwe uzokenera muri iyi si ngo hama Yesu ngo acakora mu mufuko ngo abure imfunguruzo canke ngo asange ngo ntago afise ngo gwatakaye. Afise urufunguruzo rwugurura imiryango yose, afise passepartout. Yesu ashimwe cyane. Uhagarike gusenga abantu canke kwadoha abantu, kuko naho hari imiryango imwe imwe bashobora kukugururira. Wibuke yuko naho bo batokugurura, Yesu arashobora kuza akugurura bo bavyanse, kuko bitabavako. Nico gituma bo utabapfukamira. Ariko iyo uzi ko bimuvako, umenya ngo niyo badakoresheje imfunguruzo zabo zikora umuryango umwe gusa, urafise wa wundi afise passepartout ashobora kugurura imiryango yose. Wamuhamagara, uyu yagukonyeje canke yakwimye promotion, wahamagara Yesu, wewe akakugurira umuryango wo gukura no gutera imbere kwawe, kuko afise urufunguruzo rw'inzu ya Dawidi. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Twebwe yavuze ngo ndabahaye imfunguruzo. Ico muzokuguruza ngaha mu isi kizokuguruzwa no mu ijuru.
ariko kandi abaha kandi karorero k'ico Bibiliya itwigisha ku mfunguruzo. Hariho igihe urufunguruzo rwawe rushobora kwanka gukora mu muryango, kuko sinzi ko ikimuza kugitahura ko arabaza kunyumva ico shaka kuvuga. Hariho amakofre akomeye yo mu isi, amakofre fort, canke ama endroit amwamwe akomeye aba ari protege. Ntimushobora kugurura umuryango mudakoresheje imfunguruzo zibiri. Ni ukuvuga ngo umwe ashira urufunguruzo ngaha, uyundi agashira ngaha, akamukorera nk'ico no kwita backup. Ni ukuvuga ngo uyu unya wa gauche, ni ukuvuga ngo n'umuntu akonfirma yuko wowe ico ugiye gukora ugifitiye autorisation. Rero we naho ufise urufunguruzo gugurura uwo muryango, uyu unye yatakugiriye backup canke yatagusutenye canke ngo akwakompanye, urufunguruzo rwawe naho rwari rusanzwe gugurura ruraza kwanka kugurura kuko harakenewe confirmation ya wundi wa kabiri. Niho rero muhora mubona abantu bagiye kugura amakofre akomeye baharura ari babiri bose bagaturuna gauche ngo 1, bagaturuna à droite 2, bose bagakora le mouvement en même temps, en accord, en harmonie, babikoze kumwe, hama wa muryango munini mukabona urugurutse. Ndashaka kuvuga ngo Yesu yaraduhaye nk'ishengero imfunguruzo, ariko imfunguruzo zacu ntidupfa uko tuzikoresheje. Naho yaduhaye imfunguruzo zo kugaza ibintu ngaha tukabohoza ibindi hariya, arakeneye ko utilisation yacu y'imfunguruzo yaduhaye igenda en accord na principe ziwe. Sishobora gufata urufunguruzo yampaye ngo nze kurukoresha muri vengeance kuko Imana yampaye autorité, ngo bamvuze, ngo Mana ngo ujya muntu yamvuze, ngo waravuze ngo ico tuzovuga kizoca kibaye ico, ndamuvumye, ndamumenaguye, amenagurike, ahongoke, agire gute mu izina rya Yesu Kristo. Sinzi ko murabona amasengesho yo kwica abantu no kuniga abantu, mwe nayo murumva. Aho usanga abakristo bagerageza gukoresha autorité bahabwa n'ijambo ry'Imana, ariko bakagomba gukoresha autorité kugira ngo basatisfeze ama objectif yabo ari charnel atari spirituel. Muri ico gihe urafite rogotizo mfunguruzo uhamagarira gupfa ahubwo akaramba gatera imbere, kuko igihe cyose ukoresha urwo rufunguruzo urabura backup, kuko Kristo ntakwakompanya n'urufunguruzo rwiwe, kuko ico uri kurakoresha n'urufunguruzo yaguhaye, ariko uri kurukoresha muri principe ata-accepta. Iki nico gituma abakristo babayeho bari muri deception spirituelle, bibaza ko hari ibintu Imana itabishuye itagize gute. Ariko ego Imana yaraduhaye imfunguruzo, ariko imfunguruzo z'Imana si bikinisho. Imfunguruzo z'Imana si bikoresho vya satisfaction yacu charnel, ariko izi mfunguruzo Kristo aduha n'igihe tuzikoresha muri obeissance, muri direction yiwe. Ico twugaje ngaha kikugazwa mu ijuru akagikonfirma, ico tubohoye ngaha akakibohora mu ijuru akabikonfirma, kuko araraba umutima tubikozemo agasanga biri conforme na principe yiwe. Kuko ibikoresho vy'Imana tutabikoresha kubw'inyungu zacu zipfuye, ariko tubikoresha twiteze backup kugira ngo habeho confirmation ya clé. Iyo uhaye autorité umuntu akiri muto iramwica. Iyo uhaye autorité uruyoya iramwica. Iyo uhaye umwana autorité n'uburenganzira buramwica, kuko ni umwana. Tugomba gutahura nk'ishengero Yesu yaraduhaye imfunguruzo, ariko tugomba kuba abantu bakuze bashize ubwana, kugira ngo ivy'Imana iduhere ububasha ikaduhera uburenganzira, ntibicike ibikoresho, haleluya, vyo gukinisha nk'ibipupe. Kuko izi mfunguruzo dufise sizo gukanga abantu bose. Ngunaniyuwa mwenye kunachezesha mwenye kama niko mtu wa Mungu. Yo, none ko wanko bagucezesha, Yesu niwe wamucezesheje, wowe urinde kugira ngo ugire exception. Yaravuze ngo barantutse namwe bazobatuka, barampamye namwe bazobahamya, kuko le serviteur n'est pas plus grand que son maître. Uno munsi dukoresha ibintu vy'Imana mu bubebe n'inkonda, kuko dushaka gukontreza ico yavuze dukoresheje les outils qu'il a disposé mu maboko yacu. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kubona muri kino gitondo abafise imfunguruzo bari ngaha, bwira mu ncayo ntizirakora. Hari abazibitse, hari ibifunguruzo urubona muri famille byaguye ingese, hari abakisi imfunguruzo zabo zaramaze kugwa ingese, kuko baho bazikoresheje hose bitega kari imagine ivyabaye,
ahubwo ndabwiye ngo genda usure ufate zijya mfunguruzo, ariko kandi set fast mu kuzikoresha wibuke ko na muhemu yera afite icyo bivuga ko si izo gupfa guhitana kugira ngo ngwende kugura creme glace, oya si ivyo gusa, ariko kandi hariho backup, hariho soutien ukeneye. Mbandanye kuri uyu murongo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ku murongo w'indwi niwo nasomye, ku murongo w'8 aravuze ngo ndazi ibikorwa vyawe, ndazi ko ufise inkomezi nke, ariko wazigamye ijambo ryanje kandi ntiwahakanye izina ryanje. Ehe, nshize umuryango imbere yawe wugurutse, ata muntu n'umwe ashobora kugira gute kugara. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Iri shengero rya Philadelphia ryari rifise karite uno munsi shaka gushira imbere. Kimwe uriravye ryari riri faible, uretse ko ryari shengero rito, ariko kandi bari mu bihe bigoye kuko bakorera muri hostilité, bakorera mu kirere kibagwanya. Reka ndabivuge nk'abantu muri ngahi Bujumbura, mukorera telefone rimwe mu kirere ekitaba coroshe, hari ibintu bidashoboka, hari abantu benshi muri chômage, hari abantu benshi mufise ibitameze neza, hari abantu benshi hari utubazo tumwe tubuzima dushobora kuba tubaremereye. Imana ivuze iravuga ngo ndabona kuri faible, ariko ico ndagukundira nuko warazigamye ijambo ryanje. Tu as gardé ma parole. Philadelphia, shengero rya Philadelphia, shengero rya Life Center, ico ndagukundira nuko ngo warazigamye ijambo ryanje. Ntiwaryumvise gusa ku munsi wa Mungu ngo utahe, ariko ijambo ryanje wararizigamye. Ntiwabaye nka yasi imeze nk'urutare ijambo ryuma, ariko ijambo wumvise wararihantabirije, wararishize mu ngiro, wararitambukiyemo, wararizigamye, wararigumanye. Ico ndakigukundira kuko wazigamye ijambo ryanje. Ndemera yuko vraiment biroroshe kuvuga amen ku ijambo ry'Imana dimanche, ahubwo nabwire yuko amen za dimanche ziri compliqué kandi ziri traffic, kuko zihurirana na atmosfere nziza ya dimanche. Ariko nemera yuko amen ku ijambo ry'Imana igomba kuba valable kuva lundi gushika samedi. Aho ushishikara kuba uri amen ku kazi kawe, aho usanzwe uri, aho usanga ushishikara kwemeranya n'ico Imana yakwigishije kandi yagutahuje. Iri shengero bari faible, vyumvikana ko mu buzima bashobora kuba barafise ibibazo byinshi no kubabazwa kwinshi, ariko Imana iriko irabaraba iravuga ngo mwazigamye ijambo ryanje. Nimwarikengereye, nimwarifashe minenegwe. Turi mu myaka aho ijambo ry'Imana rigenda riba modifié bijaye n'ivyo abantu bashaka kumva canke bibahanje. Hari ibintu wokumva abantu bagezemwo mu guhakana biri mu ijambo ry'Imana, ugatangara kuba hari umuntu atokwemera ivyo. Ariko naho dutangazwa n'abatemera ibikomeye, ariko we hari n'utundi duto dutugenda umodifya akaba ngo Imana ntiyashatse kuvuga gutya n'ibiki. Muze mu birabe ijambo ry'Imana ritubereye riremereye, turarimodifya canke tukarirondera interpretation itandukanye n'ico Imana yashatse kuvuga. Aba bantu reka Imana ibabwira iravuga ngo ndashima yuko mwazigamye ijambo ryanje, mwagumye muri considera mu buzima bwanyu, mu ma prise de décision mwagumye muha agaciro ijambo ry'Imana, mu muryango yanyu aho musanzwe mubaye ijambo ry'Imana mwagumye murishira muri consideration, mu mahorasyo mufitaniye n'abantu ijambo ry'Imana mwagumye muri haya agaciro. Ingene mugize ubuzima bwanyu, ingene murongora ubuzima bwanyu, ingene mutwara ubuzima bwanyu, ingene mutwara amazu yanyu, ingene mutwara imiryango yanyu, mwashishikaye guha agaciro ijambo ryanje. Ndabaravye ndabasanga muri abantu mwafatanye n'ijambo ryanje. Arongera arababwira ikindi kigira kangahe gatatu kibagize, aravuga ngo kandi ico ndabakundira ntimwigeze mwihakana izina ryanje. Vous n'avez pas renié mon nom. Mwari mubizi bantu b'Imana, hari igihe wisanga mu buzima bwawe hari ahantu bikugora guhagararana na Yesu.
hariho amamiriye tubamwo bikatugora guhagararana na Yesu. Hariho amarigara urimwo bikakugora guhagararana na Yesu, ugahakwa kumunyegeza. Umviriza, iri zina bavuga si izina ry'Imana muri vage ngo Imana Mungu ni mkubwa inshallah Mungu ni mkubwa sio Mungu. Ni izina rya Yesu, kuko aravuze ngo niwagira n'isoni zo kunshingira intahe nane nzogira isoni zo gushingira intahe imbere ya data n'abamarayika. Haleluya, niryo zina twahawe. Bibiliya inanasezerana ngo amavi yose azopfukama, indimi zose zature yuko Yesu ari umwami. Niryo zina twahawe ryo gukirizwamo mu isi no mu ijuru ahantu hose. Nta rindi zina twahawe atari rya Yesu. Niryo zina iyo turihamagaye dukeneye kubona igitangaza cyacu turibona. Niryo zina rikaravuga ngo ntiwahakanye izina ryanje. Biroroha ko twafirma izina rya Yesu mu rushengero, ariko bikatugora yuko duhagararana izina rya Yesu ku mabarabara. Hari abakristo benshi bama binyovya iyo baronse akajya kose, uravyumva, bikanabananira no kuvuga na Yesu, baprefera kuvuga Imana. Twe tugikizwa, abakizwa bico gihe bose bagenda na Bible. Twe rero twari abana b'abatawunere, tukankika ikibibire kinini ca rouge casa n'igiporoti. Twadusaba twatu Nouveau Testament tw'igifaransa, hama twatubutwara ngaha mu mufuko w'inyuma. Hamutangwe kwigisha umuntu gacu gasohora ukugurura utuversi wasurinye, hama bakatubwira ngo izo Bible mufise ntizikwiye kuko n'aka Nouveau Testament gusa murakeneye na Ancien Testament. Wagenda kurabika ikibibire ca Ancien Testament ntikija mu mufuko, gica gicika kinini. Tukumva umenga rimwe na rimwe biragoye yuko dukemesha cyane abantu bakabona turafise Bible. Ni bandi no musi mikino gitondo bazanye Bible. Abandi benshi mutazizanye mubiravye neza usanga mufise amasoni canke ziri mu telefone. Sivyo ziri mu telefone. Murampakije. Ningene muciye umutwe ngo menga murahatswe. Uravyumva n'imbere zitaraza no mu telefone nayo wazana. Kuko rimwe na rimwe wumva udashaka gukemesha. Uko uravyumva? Hari ibintu wumva ushaka gufata position, uravyumva uhagaze kuco wemera, ariko ukagerageza kubifobeka no kunyegeza yuko ivyo wemera canke ico uhagaze ko ari kubera relation yawe na Jesus, ukagerageza kumunyegeza. Yesu aravuga ngo kuko wazigamye ijambo ryanje, ukongera kandi ukabutahakanye izina ryanje, eheraba imbere yawe ndahashize umuryango ata muntu numwe ashobora kuzopfa awugaye, kuko utahakanye ijambo ryanje kandi kuko utahakanye izina ryanje. Hejuru y'iyo nyifato yawe ndahashize umuryango utazopfa ugize gute wugawe. Murumva yuko uyu muryango ouverture yayo iri conditionnée na fidelité. Uravyumva n'ubwihagararo cawe mu kujana n'ici ijambo rivuga no mu guhagarara muco Imana yakubwiye guhagararira naco. Uyu n'umuryango wugururwa n'uyundi mufunguruzo gwawe gwitwa guhagarara mu ijambo, kandi urundi rufunguruzo mu buzima bwawe gwitwa guhagararana na Yesu no kutamuhakana, bikadeclenche ufunguruzo rw'Imana nago kugurura umuryango atamuntu azopfa yugaye. Urashaka ko umuryango wawe wuguruka ngo Mana ngo fungua milango katika generation, fungua. Reka nakubwira imiryango niba yikankamira, imiryango ireponda kuri principe, imiryango ireponda ku rufunguruzo. Iyo atarufunguruzo nta mwizina rya Yesu. Haleluya. Kiretse uri Gatarina cyangwa ari muhemu yarasohoye Petero niwe ashobora guca amashene, ariko iyo turiko turahamagara Imana, imiryango yuguruka imbere yacu ireponda kuri principe y'imfunguruzo zacu ngo kuko utataye ijambo ryanje, kuko utahakanye izina ryanje, nduguruye umuryango. Ikintu ca mbere Imana ibanza kumubwira ngo ndazi kuri faible. En d'autres termes, Imana irazi ko ndi faible. Ariko ni uko imenga Imana ibwira ishengero rya Philadelphia, ndazi ko muri faible, mwarakubititse, muri persécuté, muri mu gisagara kigoye, muri mu bintu bibakikuje bigoye. Ndabizi, sanzwe ndabizi ko muri faible, ariko kandi reka gushira amaso kuri faiblesse zanyu. Ariko eraba imbere yanyu nuguruye umuryango atakintu kimwe kizoshobora kugara, kuko misemo kubatabara, kuko c'est dans nos faiblesses que la puissance de Dieu se manifeste. Abari faible muri ngaha muri kino gitondo Yesu ashimwe cyane.
asangwa uri umunyantege nke, asanga ufise ibikunanira, ariko ukaba warazigamye ijambo, ukaba utihakanye izina rya Yesu. Ndakubwiye ngo yaraba neza, ugurura amaso, hari umuryango wugurutse imbere yawe, yarawuguruye kandi nta kintu kimwe gishobora kuzopfa kigize gute kiwugaye. Bwana sifiwe sana. Abantu bashuha nka jewe, Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hari umuryango yuguruye atakintu kimwe gishobora kugara. Ngomba kuvyizera, ngomba kubimenya, ngomba kubitahura kuko ari isezerano ry'Imana. Umviriza ikintu ababwira kandi hano hantu. Haleluya. Ku murongo w'9, nguhaye abava mu masinagogi ya Satani. Biratangaza ingene Bible vumasinzi kwirimesha. Bemwe baza ko ari abantu bari mu masinagogi yanditse ko Satani. Bibaza ko ari ama eglise muri ico gisagara yanditse ko Satani. No. Bibiliya badekriva nk'abantu biyita abayuda, nk'abantu biyita ab'Imana, ariko atari ab'Imana, kuko atakintu na kimwe c'Imana cari kiri mu buzima bwabo. Mpwemu Yera akavuga ama eglise yabo nk'amasinagogi ya Satani. Uno munsi twebwe etike ntiyonyemerera kwita eglise sinagogi ya Satani, noba ntukanye. Ariko Mpwemu Yera akominitse umumarayika w'i Philadelphia ati ndaguhaye na babandi bo mu masinagogi ya Satani biyita abayuda atari bo. Nabone ndabaguhaye. Nabone ndabaguhaye, bazoza bagupfukamire kandi bazomenya yuko Imana yagukunze. Birashoboka yuko Imana iraba ugusenga kwacu ikatwita abantu bari mu masinagogi ya Satani. Imana nikangwa na forme y'ibintu dukora n'indirimbo zacu no gutamba kwacu no kuduza amaboko yacu. Igihe tutari abantu bashishikaye kuzigama ijambo, igihe tutari abantu bashishikaye guhagarara na Yesu mu gihe gikwiye, Imana irashobora kudekriva ama eglise yacu muri kino gisagara ikatwita amasinagogi ya Satani. Ibi ni Saint Esprit ariko irabikomunika, ariko kandi dufise douceur iruti y'Imana. Ariko ndashaka kubwira ikintu kimwe ngo tuyigira tutayigira, ça n'enlève pas que Imana ishobora gukonda na religion yawe n'isenga ryawe igihe wowe uzi kusenga, igihe utari kurasenga nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Hari umuntu ariko aranyumva muri kino gitondo? Hari umuntu ariko aranyumva muri kino gitondo? Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Aravuga ngo ndaje vuba. Ku murongo wa 10 aravuga ngo kuko wazigamye ijambo ryo gushishikarira muri jewe. Bantu b'Imana, uno munsi je veux rendre hommage. Uno munsi ndashaka kuvuga respect. Uyu munsi ndashaka kwaprecier abantu. Nukuri bari bafise impamvu nyinshi uno munsi yo kutanaza no gusenga. Nukuri vraiment hari abantu usanga bari mu muriro udasanzwe mu buzima bwabo. Hari abantu usanga ku mpande zose n'intambara, ku mpande zose n'intambara, ku mpande zose n'intambara. Hari abantu muri kino gitondo baje nk'abaje muri promenade, ariko hari n'abandi bantu muri kino gitondo baje amosozi akoroka, kuko basugerejwe, kuko bafise ibiriko birashaka kubatesha inzira y'Imana, kuko bafise ibiriko biragwanya, kuko bafise ibiriko birabacinyiza. Hari abantu muri kino gitondo baje atanico bafasha, atanicayi, kandi no gutaha saa sita batazi nuko baza gufungura. Option zingene barondera amasolution mabi barazizi kandi barazibona. Ariko ngico ndagukundira kuko washishikaye ijambo ryo gushishikarira muri jewe, la parole de la persévérance. Nushobora gukura bwira ijambo gushishikara cyangwa persévérance hama ngo uvuge ubukristo, kuko ubukristo ico buri ni ikintu citwa gushishikarira ico wemera, gushika ico wemera kikuvyariye ico witeze. Mwanyumvise abantu b'Imana? Gushishikarira ico wemera kugeza aho ico wemera kikuvyarira ico ukeneye canke ico witeze. Iyo uri umuntu adashishikara ntacu ugomba kwitega kuronka ku Mana, kuko wamubivamwo igihe isaha yawe yo kwinjira mu mugisha igirigere. Ngo kuko mwazigamye ijambo ryo gushishikarira muri jewe. Bantu b'Imana, muri tante, turi tante, turageragezwa, murakwegwa, muri solicite hirya no hino n'ibintu bibi bibarondera, bishaka kubanyoha, bishaka kubabufa, bishaka kubatwara mu nzira mutemera. Uyu munsi muri kino gitondo twakoranye hari abo tutarikiri kumwe bahitanywe n'ivyo bintu bimaze iminsi vyabahitanye.
ariko kuba wicaye ngaho muri kino gitondo si uko utari umujene nk'abandi, si uko utazi aho akaguru bagatera neza bakagira sakayonsi igisusu kigahindukira kikagira gute, si uko ibyo byose utabizi aho byashushe. Ariko kandi naho rimwe na rimwe wumva umenga nawe urashaka kuba mu by'abandi barimo, ariko washishikaye ijambo ryo gushishikara, wakomeje ijambo ryo kubandanya mu Mana, hagira ibintu utera akagere. Hari igihe Imana iba yarabiguhejeje bw'inyota, ariko hariho n'abakiri kuri faze yo kubikunda, ariko bariko baravyiyaka kuko bashakira ijambo ryo gushishikarira muri Kristo Yesu. Hari igihe umara imyaka hari ikintu witeze utarakibona, haleluya, ugashishikarira ku Mana, ukagira ibihe byo kukekeranya Imana, ukagira igihe cyo kwibaza ngo mbega Imana irankunda n'inkunda, ukagira igihe cyo kwibaza ngo mbega Imana ivyo ivuga n'ivyo sivyo. Muri ico gihe cawe cyo gucanganyikirwa, Satani akaza akagupropoza amasolution, nawe ukavuga ngo no, ico nzi ni kimwe, nuko mu ijuru hariho Imana, naho itobinkorera, naho itobinyishura, sishobora kwivumbagaza mu vyondo. Uravyumva? Inzira nahisemo yo kujana n'Imana, ça c'est la parole de la persévérance. Nta na rimwe engagement y'umuntu izokwitwa engagement. Umviriza, teste y'uguhitamo kwawe, teste ya engagement yawe ninge ushishikara gukora ca kintu. Iyo utagishobora gushishikara ico wemera, test ibihejeje kugutsinda no kukumenyesha yuko ofete ntaco wemera, kuko ico umuntu yemera arakizira. Uno musi navuze ngo hariho igitsibo c'abantu bumvira. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe. Aravuga ngo kuko wazigama ijambo ryo kwihangana. Sha umviriza iri sezerano bantu b'Imana, ndabasavye mumviriza iri sezerano kuri verset 10. Nawe nzokuzigama ku isaha y'ikigeragezo kigiye kuza mu isi yose, kugira ngo kigerageze abantu bari mu isi, kuko washishikaye kunkurikira. Eraba nanje nanje umviriza, ngiye kukuzigama mu kigeragezo ngiye kurungika mu isi yose. Wewe nzoguha kucihanganira igihe abandi kizoba kiko kirabahenura, wewe Imana iguhaye kuzocihanganira. Kubera iki? Kuko washishikaye ijambo ryo kunkurikira. Mbe bantu b'Imana, erega reka ndababwire ngo ndabizi yuko uru rugendo gukurikira Yesu wakurikiye ntigoroshe. Umbwiye ko rutoroshe, ndabizi ko rutoroshe. Yesu ashimwe cyane. Ariko kandi Imana hariho ivyo yabikiye abashishikara uru rugendo. Iminsi igahera, amezi agahera, imyaka igahera, bigashuha bikaduga, ukarushishikara. Bakubwira ngo mbega Imana yawe iri hehe? Ukarushishikara, ukaronka udufaranga, ukarushishikara, ugakena, ukarushishikara. Gushishikara ni karite, nukuri ikora ku mutima w'Imana. Uno musi muri kino gitondo j'honore abantu bashobora gushishikara imyaka igahera bakiri muri rwa rugendo, bagikunda Imana kwa kundi, bagishishikara vya bindi kwa kundi. Ndashimira Imana no musi abantu basenga bakira abaseribateri, bakarongora bakabandanya bagasenga, bakavyara bakabandanya bagasenga, bagakura mu kazi bakabandanya bagasenga, salere yabo zikiri multiplier par 10 bakabandanya bagasenga, agasenga nk'utarishugwa kuko yashishikaye gukurikira Imana, kuko bitava ku vyo afise n'ivyo adafise, ariko biva kuco yahisemo. Iyo niyo bita la parole de la persévérance. Nikiye kintu mu buzima bwawe twoza tukaraba tugasanga warakibandanije? Ni bande muri mwebwe atabari ku mashuri n'abatari oblige? Nikiye kintu, reka ndababaza iki kibazo, nikiye kintu udategerezwa kubandanya uri kurabandanya kandi ata obligation wari ufise kukibandanya? Iyo ni test ikwereka ingene uri mahindago. Uratangura ikintu ukakivamo, urahitamo ikintu ukagira gute, nta stabilité, kuko ni preuve ya manque ya persévérance. Aravuze rero ngo nuko rero verset 11, je viens bientôt, ndaje vuba, fata ico wahawe kugira ngo ntihagire umuntu numwe akwambura igitsibo cawe.
Haleluya. Mbe mwari mubizi yuko hari igihe Imana iza mu buzima bwacu ikatwishura gafra gutivuze ngo ndaje vuba. Mbe wari ubizi yuko ushobora kuba umaze imyaka wicaye urindira ikintu, Imana ikaza mu mwanya mwisaso ngo pya, inyishu y'Imana ikabiraje, inyishu y'Imana ikabiragushikiriye, igitangaza c'Imana kiragushikiriye, utazi iyo cavuye, kugira ngo citirirwe Imana, utakiboye n'ingene kiriko kiraza, kugira ngo citirirwe Imana. Yaravuze ngo eraba, je reviens, ndaje, je viens bientôt, ndashitse ku isaha iyo yose ndakugendera. Ico wowe usabwe gusa zigama ico wahawe, kugira ngo ntihagire umuntu umwe azokwaka igitsibo cawe. Vuga uti igitsibo. Uyu munsi nagomba kubagirira itangazo rivuga ngo mwijuru twese ntitungana. Mwari mubizi? Ni bande bari bazi ko mwijuru twese tutazogenda tungana? Hari ababaye dese. Reka ronda kudesevenira ijambo ry'Imana. Usomye ikintu Imana yamubariye, umvirize igene mubwira. Verset 12. Uzonesha nzomugira inkingi mu nzu yanje. Unesha nzomugira inkingi mu nzu yanje. Uko niko Imana yise ba Petero ikabita ba Yakobo mu gitabo c'Abagalatiya, ibita inkingi mu nzu z'Imana. Iyo Imana ikubonyemo kunesha ikugira inkingi. Inkingi ni soutien de la maison de Dieu. Uzonesha azogirwa inkingi mu nzu y'Imana. Ikindi Imana imubwira ngo uzonesha. Haleluya. Yo, kandi ngo nzomugira inkingi mu nzu y'Imana kandi azosubira kuyivamo. Umviriza ngo nzokwandika izina ryawe. Aguma avuga izina ryawe. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu et le nom de la ville de mon Dieu, de la nouvelle Jérusalem qui descend du ciel auprès de mon Dieu et de mon nouveau nom. Izina. Imana igenda yerekana umuntu azonesha ingene izomuha izina. Yesu ashimwe cyane. Abakina umupira Yesu ashimwe cyane. No musi ku mugoroba hariho finale. Iyi finale hari no musi ku mugoroba. Nyanakubwiye ngo mu rukino rw'umupira ama equipe akomeye afise abamambre. Nkuko na life center ifise abamambre. Ariko abamambre bajya ama equipe bose ntibakina. Hari abamambre n'abafana barakotiza, baba bafise amabaje, baba bafise accès mu ma restaurant ya ma club, baba bafise accès ku ma avantage amwamwe, ku mamayo, baba bafise accès kuronka amama y'abajoueur basinye. Iyo ubonye abantu bose bari muri stade, muri match cinga ari muri Manchester canke ari he, bajya abantu benshi bari muri stade n'abamambre ba Manchester. Hama mu bamambre ba Manchester hariho na public. Abamwe harimo plutôt abajoueur. Abajoueur bose bakina, uravyumva, hariho différence y'abajoueur. Hariho abajoueur baba barabaye muri equipe nka Manchester. Siko, iyo nkunda iri mu kibanza cakura. Umviriza. Urumva? Umviriza. Iyo uri mu membre wa Manchester. Kandi none y'umuntu mu bintu by'impuhemazanye ibintu by'umubiri acacanganye kigwa ndibaga ivyo nashaka kuvuga. Iyo uri mu membre wa equipe rero, hariho abajoueur bakiniye Manchester, uko uravyumva, hariho abajoueur bakina bagakina bakamarka igihe cabo, bakamarka saison yabo, kugeza naho kubera yabaye rurangiranwa bakabakorera amastatut canke bakabakorera ivyapa canke bakabakorera ibintu vy'ivyibutso. Uno musi wagenda muri ivyo bisagara vya Londres canke wagenda muri ivyo bisagara vya Madrid canke wagenda muri ivyo bisagara vya Paris, ugasanga hariho abajoueur bakiniye ama equipe kuva kera, ivyibutso vyabo bikihari, ama generation yose akaza bakamenya ngo mbega uyitwa nde, bakavuga ngo uyu yitwa naka. Uravyumva? Uyu yitwa sinzi uyitwa Thierry Henry, yarakiniye iyi equipe arayishikana ko nico gituma bamumanitsa. Abandi bajoueur bose ku myaka bakibagiranwa, n'abashasha baje bagakina bakamenya bagakina bavuga ngo ndashaka ariko nandi zina ryanje rizosigara ngaha, akitanga ariko imisi yose aciye muri hall akavuga ngo ndashaka ariko nandi zina ryanje rizosigara ngaha, bikaba motiva gukina cane kugira ngo nabone bazobe mu bakinyi bintu bagigwara kubera efficacité yabo. Rero abakinyi bose na hari equipe ikini gatsinda, abakinyi bose muri club no mu ma equipe akomeye nibahembwa kimwe, nibafise salaire zimwe kandi bazogira icibutso kimwe. No mwijuru
ntituzonganye intebe. Uravyumva? Ariko umuntu wese azokora icyo Imana yamuhamagariye akagikora neza, agashishikara guhagarara izina ry'Imana, agashishikara kuzigama ijambo ry'Imana, agashishikarira kugendana na Kristo. Yesu ashimwe cyane. Agashishikara guhagararana n'Imana. Dushobora kuba tutakumenye, ariko icyo wakoze nimba waragikoze neza nk'uko Imana yakikubariye, ukaba umwizigirwa, imyaka ikagenda 15 ikagenda, ngenda kubwira ngo izina ryawe, haleluya, yavuze ngo ntihagire uzokwaka igitsibo wabikiwe. Hariho abantu mu ijuru bazokwinjira mu ijuru nk'abantu barikorokeyemwo binjiye. Amaraso ya fasha abasha. Twese n'amaraso azotwinjiza. Ariko kandi hariho n'abantu azovuga ngo wa mukozi w'ingirakamaro, wakoze neza, ibyo wakoze wabikoze neza, warahagaraye na jewe mu gihe kigoye, warahagaraye na jewe mu zuba, warahagaraye na jewe mu bihe byari bineremereye, warahagaraye na jewe, ntiwagize isoni ry'izina ryanje, kandi washishikaye kuzigama ijambo ryanje, ntiwigeze uba korompi n'ikintu icyo ari cyo cyose, ariko warashikamye, warazigamye icyo naguhaye. Haleluya. Yaravuze ngo ndaje vuba, uzigame icyo wahawe, kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe azogutwara igitsibo cyawe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Reka ndababwira ikintu kimwe. Abajura bose bafite 17 ans binjiye mu maclub, bariko bararondera kwinjira mu maclub akomeye, barakora ibishoboka byose kugira ngo binjire. Ariko mwari mubizi ko abantu b'Imana ndabipfurije bandugu bapendwa, ndabipfurije gukora neza ibyo mwahamagariwe gukora neza. Ubu bwami si ubwami bw'abantu batari committed. Umviriza ikintu Yesu yavuze ngaha gikomeye. Jean chapitre 2 verset 23. Yohana igice ca 2:23 gushaka kuri 25. Yesu yavuze ibintu bikomeye kandi kenshi tudahora tuhomaka. Umviriza ikintu yavuze. Ngo igihe Yesu yari i Yerusalemu, Yohana 2:23. Igihe Yesu yari i Yerusalemu ku munsi mukuru wa Pasika, benshi bizera izina ryiwe babonye ibitangaza akora. Ariko mviriza 24. Ariko Yesu ntiyigeze abagirira icizere, kuko ntiyagize Fisto hasome aho tuvanda guherekeza ndagusubiramo. Atangura ku Pasika. Yesu yari i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika. Benshi bizera izina ryiwe. Vuga uti stop. Ndaje kuvuga uno munsi muri kino gitondo ngaha muri Live Center, abantu benshi mwarizeye izina rya Yesu. Abantu benshi mwarakiriye Yesu. Abantu benshi mwaramuhaye ubuzima. Ndashaka kubona abakiriye Yesu bari ngaha. Ariko nubwo ari byiza ko twamwakiriye, ibigira bikurikire ntibiryoshe cyane kumva, kuko mu bisanzwe Bibiliya ivuga ngo iyo umunyabyaha yihanye haba iminsi mikuru mu ijuru, n'est-ce pas? Ariko mviriza Yesu conclusion ngira kuri abo bantu bamwishimiye, bamwakiriye. Yesu ntiyagize gute? Benshi bizera izina ryiwe, babonye ibitangaza akora. Ariko Yesu wewe ntiyabishimira. Ariko kubera ko iyi verse mwayanditse gutya kandi mwari gushobora kuyandika abantu bakayisoma. Abantu bahari inyuma bava muri media, mwe yarabagendere mu izina rya Yesu Kristo. Kuko ibi ni nk'ibyo je navuze. Okay. Ariko Yesu ntabyishimira. Kuko ngo yaraza abantu bose, ntiyarinda ko hogira ushingira intahe umuntu, kuko ubwiwe Yesu yarazi biri mu muntu. Aba bantu naho bamwakiriye, Yesu ntiyigeze abishimira, ntiyigeze ashaka no kumva témoignage zabo, kuko wowe kwa discerner imitima yarabona yuko mu mutima wabo atakintu citwa engagement, nta commitment bari bafise yuko umukurikira. Yarazi yuko juste bahejeje kumwakira kuko babonye ibitangaza akora. Yarumva yuko uburyo bwabo bwo kumukurikira burimo emotion na resultat yajeje guproduiza. Ariko abashize ku muzandi yarumva yuko ata engagement ya vrai bagize yo guhagararana nawe. Aba bantu bazoba inkingi mu rusengero, aba bantu amazina yabo azokwandikwa, aba bantu bazohabwa ibitsibo,
si abantu gusa bizeye Yesu gusa bakozwa n'amaraso ngo bazoje mu ijuru, ariko ni n'abantu babaye committed ku bwami bw'Imana, n'abantu bavuye mu kivunga c'abantu ariko baridistenga ku buryo bwabo bwo kwiha Imana no gukurikira Imana no gutanga ubuzima bwabo kugira ngo bakurikire Imana yabo. Byose bihagarariye kuri engagement. Twese Yesu twaramwakiriye, ariko kandi twese tugomba kuduza urugezo rwo kuba angaje kuri we, ku buryo dushishikara kuguma mu ijambo ryiwe, kandi tugashishikara kugira gute kuzigama no kudahakana izina ryiwe, kugira ngo tuze duhabwe igitsibo. Sivyo gashengero ry'Imana? Sivyo? Hariho degré d'engagement, hariho urugezo rwo kwiha Imana ruba rutandukanye ku muntu ku yundi, ariko icifuzo c'ubutumwa bwiza n'icifuzo c'Imana no musi muri kino gitondo nuko twese ukwiha kwacu Imana kuba ukwiha Imana kuko utavanga. Wewe wakijijwe uboshwe n'akayoga, n'uyu munsi waje watuririye ibitungurusumu vyinshi, uko uravyumva? Kuko ntuparvena kugaheba. Urakunda live center ariko urakunda na arena, urakunda live center ariko urakunda no kwa Gerard, urakunda live center ariko urakunda no mu mubindi, kandi uriyaranja byose ukabibamwo ku buryo na dimanche wambaye anti-soleil nimba sorry. Bantu b'Imana, ngenda babwire ngo ubu bukristo bwo muri no myaka buragahera mu izina rya Yesu Kristo. Abantu nk'aba ntihakagire ico witega kuronka ku Mana, kuko ufise abami babiri, urakunda isi ugakunda n'Imana. Yaravuze ngo kuko washishikaye ivy'izina ryanje, nanje nzokugira iki. Iri jambo c'est pas appliqué ku bakristo bose bakijijwe. Rero mu ijuru hari abantu bazohabwa ibitsibo n'abandi bazokwicara ku gasonga bugari, ariko basi bakaba bari mu ijuru. Kandi reka nakuba ikintu kimwe, hariho n'abantu ngaba bataranakizwa, bataramenya Yesu, batazoja no mu ijuru, ahubwo mu isi ni mu muriro wa mbere urimo, ni wapfa uzogenda mu wundi muriro wa niveau mvuge ngo de nta n'igiharuro boshirako. Ariko naje kugira ngo mwege bakristo muhagarare n'Imana yanyu, izuba rikabakubita, abantu bakabapinga, abandi bakabatwenga, abandi bakabakaranganya ngo Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, abantu baguterana ihoni, haleluya, abantu bakakona umenga uri bono, umenga ubwenge bwarakuvuyemo, ariko ugahitamo gukurikira Imana. Reka nakubwira ikintu kimwe, umuriro wawe wonyene urimo n'uyu turimo ngaha mu isi, niwo muriro wawe urimo, ariko kandi ahakurikira uzoje uvuye aha uzogenda mu ijuru kubana n'Imana ibihe bidashira. Kandi biranashobora ko Imana izokonoha ikakwambika igitsibo kikudistenga n'abandi, ikavuga ngo wagize neza mukozi wanje. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Wazi gituma jewe ijuru nk'ubu unya numva rinyubaka, nuko abantu b'Imana, abantu bama bapfa tugira twaripe, abantu bama bapfa. Mbega niki kibabwira ko mwebwe ngaha mwese niki kikowe kikugarantisa ko utazopfa semaine prochaine? Erega abantu barumva ngo jewe kamengo ndacari jeune mu Burundi, jeune. Ivyo ko ni muri abitaho. Rega twari sagesse Imana yatwihereye y'ubuzima bwacu tubayeho, idutuma hariho akaborego abandi bafise twe tutogira, kuko ibintu byo gupfa ni sivyo. Nta bajone bama bapfa. Reka ndabwirega abantu b'Imana ikintu natahuye, gusaza si ukuvuga imyaka umaze ubaho. Ofete gusaza biri determine na ryari uzopfira. Nimba uzopfa ufise 42 ans, uyu munsi ukaba ufise 35, uri mutama ashaje atanamenya gifise. Mwavyumvise? Umuntu azova muri ubu buzima afise 45 ans, uyu munsi akaba afise 35 ans, washaje cyane, wahwereye, ico utarakora wacerewe kugikora. Nturibaze ngo nzobikora ngo ninde akubwira wowe ibintu bibaza ryari uzobikora wowe utazi igihe cawe cyo kubaho ko kingana. Rero abajene benshi muri ngaha murashaje, baranse kunyitabi, nande ndavyumva, wowe bivugira ngana no muteri ibuye. Ariko kandi reka ndababwire ngo bamwe muri mwebwe mumesha zeka sana, kuko ugusaza kwawe kuri determine na ryari uzova muri ubu buzima. Sasa rero
nimba tuzobuvamo vrema ya reka twiyantrene. Haleluya, kwizina ryacu rizoshigwa mu kibanza c'intibagiranwa. Imana ikadushimira rezo yacu yo kubaho, ikintu dukwiye kwishimira kitadeseva, ikintu woharanira utazopfa umaramaye, ni uguharanira Yesu n'ivyiwe no kujana nawe. Ibisigaye vyose uharanira no kujana navyo. Haleluya, igihe kirabititura. Duheruka kwakira mu nzu iwacu umuntu ari no mu kugira mariage, ariko umutima we warasimvye ibintu bitarenga umunota umwe. Umutima we urasimbura musimbamo, ifo kumuraba umenga ntagiragire mariage, ariko aratubwira ingene umuntu ari ubusa kandi ari jeune agiragire mariage, ariko ubona umenga ivyo bintu biza kuba atarasohoye invitation na mariage ntere kuzana wase ko nari mpfuye, ariko aravyimvira ko umenga niho biki wase ko nari mpfuye. Bandugu bapendo, iwacu ni mwijuru kandi hajya hari ibitsibo. Haleluya, tuzohabwa, niho tugomba kwiyumvira, niho tugomba gukorera. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. N'abadashaka kuvyumva Yesu ashimwe cyane. N'abarindire kuba ba miliyarderi Yesu ashimwe cyane. Naco bitwaye uzoba miliyarderi winjire mu ijuru ucike multi. Haleluya, ariko Yesu ashimwe cyane. Ariko utarabana miliyarderi, viva à la folie ton amour avec le Seigneur. Kunda Yesu, mukurikire, muhagararire, muvuge, ntugire isoni zo guhagarara nawe, ntugire isoni ry'ivyiwe. Mbega nikihe kintu kindi twokwishima? Urazibonye umuntu akorera entreprise ikomeye ngene bivuga ngo nkora muri muze akavuga n'agaposte reka nakubikire kumwe turabana b'Imana. Turabana b'Imana weyo, turabana b'Imana. Ya la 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 la, turabana b'Imana. Yewe ga yemwe, turabana b'Imana. Turabana b'Imana, yewe. Turabana b'Imana. Haleluya, haleluya. Namwebwe mwakubititse, turabana b'Imana. Ibindi byose twavyambuye atana kimwe dusigaranye, atana kimwe. N'imibiri yaboze nka Yobu, akavuga ngo iconzi ni kimwe gusa, umucunguzi wanje ni muzima. Sinomutuka kubera umubiri wanje waboze, ariko kandi umucunguzi wanje ni muzima. Abantu b'Imana, yo wakoze kuturongora, wakoze kuturongora. Nukuri ndakunda Yesu gayemu. Ariko gabasha umviriza nakubwira ikintu kimwe, hari n'igihe abantu bazanga ibintu byo kwigirisha. Ibi si ibintu byo kwigirisha. Yesu vraiment no wa grave. Noririmba indirimbo zose nzizi murimba, tu es ma raison. Reka mpeze ndarangije. Paulo arangije ubuzima. Uvuga uti Paulo arangije ubuzima. Paulo arangije ubuzima, aramanyura umutsima, arasangira. Hama rero yandikira abantu biwe, ariko yandikira Timoteyo, yandika ivyo yanditse. Yabwiye benshi agira agende gupfa. Je Paulo ndamukunda. Paulo yaramenye ko agiye gupfa muri Acte chapitre 20. Abantu baramuhobera ngo yango ntugende. Urabona ko abakristo bakunda kuba ngaha mwisi. Ngo ntugende, reka dufume dusenga, reka tuvyugaze mu izina rya Yesu Kristo. Paulo aravuga ngo ndumva ko igihe canje kigeze. Paulo n'umuntu amato yaramutobokeye ko ntiyapfa, inzoka zaramuriye ntiyapfa, yarakubiswe, yarafunzwe, nta kibazo cyo mu buzima ataciyemo. Byose bigomba kumuhitana no kumwica, ariko akamarokoka. Ariko uyu munsi umwe muri Acte chapitre 20 aramenya ko hageze ko apfa, arasanta ko hageze. Aca yandikira Timoteyo, umuhungu wiwe. Timoteyo 2 niho nshaka kuza kurangiriza. Yesu ashimwe cyane. Timoteyo wa 2 igice ca 4 ku murongo wa 6 aravuga ngo kuko jewe meze nk'uri karasukwa kandi igihe canje cyo kugenda kirageze. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Mwari mubiziga abantu b'Imana, ikindi kintu nashaka kuvuga, nta mukinyi n'umwe w'umupira yinjira muri ekipe yiteze gukina imyaka mikeya. No munsi Messi akinya muri ekipe imyaka 12. Abajoueur bose bakiri jeune binjira bashaka gukina imyaka myinshi cyane, baba bafise amareve, kuko akina imyaka myinshi niko barurangira naho niko aronka n'igiceri cinshi. Ariko hari abagitangura gukina akagira blessure, bakamutwara muri operation, bagaca basanga
muscle ziwe canke cheville yiwe canke genou yiwe ntishobora kuba corrige. Agakina neza twese tukamukunda, agakina umwaka umwe agacava mu rubuga. Abandi akagenda agakina imyaka 3, agakina imyaka 4, uravyumva bama babapima imitima, babonye imitima yabo yirukanka cyane kugira ngo ntibaze bapfire kuri terrain, n'amassurance atagira ukangana, equipe zirabakuraho, bajya abantu barapimwa ibipimo udashobora kwibaza kuko ajya makwise yabo n'amamiliyari. Yo hari amaguru basha iyo uza ko warayagize, hari amaguru aramamiliyari amaguru kana jawe yanje yararimo, ariko Yesu acaramamagara. Yesu ashimwe cyane. Uko uravyumva rero, umviriza abantu b'Imana. Rero hari abantu bakugwa mu kibuga bari bakiri jeune vraiment, hari abantu bakugwa mu kibuga bari bagifise ambition yo gukina, ariko kubera utazi biba mu rukino, hari igihe ugenda muri equipe ntibagukinisha, hari igihe entraîneur akwanka bakakuvomisa, système ikakwanka, hari igihe jeu yawe itari compatible n'ivyo abandi. Hari impamvu nyinshi zituma abantu bavamwo batari bakwiye kuvamwo, agacavamo. Ariko reka ndabibutse ngo niyavuyemwo umupira urabandanya, equipe irarokrita abandi. Ndaje kubabwira ngo ubwami bw'Imana burashishikara. Hari igihe twinjiramo tugakorera Imana, ariko niyo dupfuye turavamwo abandi bakinjira, ubwami bw'Imana nibuhomba. Abakimyi bama bahari, nta muntu n'umwe yinjira adashaka kuramba. Ariko kandi hari igihe durée de vie yawe kuri terrain icika 1 année, filimi na jizinga unaondoka. Ariko isichoma wakati wako wa kuondoka, uondoke umeshaandikisha kwa ule mwenye hata sahabu matendo yako na kujitoa kwako. Icho bantu b'Imana, c'est ça la vie. Yesu ashimwe cyane. Igihe canje niko avuga Paulo, igihe canje cyo kugenda kirageze. Agira avuga ibintu bitatu ushaka kurangiriza ko uvyumve neza. Ku murongo w'indwi, nagwanye intambara nziza. J'ai combattu le bon combat. Yesu ashimwe cyane. Ndasenga ngo nawe ugwana intambara nziza. Wizera urabona ubwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana bukugira special. Nimba ubyizera uvuga uti amina.